Hem hem Arnam, hem hem Arnam, hem hem Arnam, hem hem Arnam. Hem hem Arnam, hem hem Arnam, hem hem Arnam, hem hem Arnam. Hem hem Arnam, hem hem Arnam, hem hem Arnam, hem hem Arnam. Hem hem Arnam, hem hem Arnam, hem hem Arnam, hem hem Arnam. Lapen Mojadar arong, Lower Disa Mojadar arong, ha. Lapen neli hem abangke Ingleng hem. Kopi arong lo, dak ke? Terang arong. Terang arong. Terang arong. Terang arong lapen pini nelitum Arnam ke kacharpi. La neli abangke akurusar men abang lo, dak hem akurusar abang lo. Anta nelitum cherap. Nangli men chethan ik. Neli men abangke Lawrence Engleng. Loras? Lawrence Engleng. Lawrence Engleng. Lapen nelitum Karbi Anglong abangke Bomut, Ukan abangke Bomut abang apar ejon phli, kaparbi jon phli. Bomut Ukan mesen lapen la phas abangke Arnam Athe pulo. Oh, Arnam Athe hupu. Lapen Arnam Athe, Ampartok, Harata, Birni, Arni, Hi-i, Sar. Lapen bo abang jon nerkep aphai. Bo jon nerkep pen jon phli kapar-i, jon phli ke kaparbi. Bong thun apot, kachepamesen aphansi sakhi kethir, kidi kethir, rideng kecho ripak kecho lason. Jongsi kethok kejir jongsi mesen pulote rideng kecho lo, ripak kecho lo, sakhi ta kethir lo, hidi ta kethir lo lason. Lapen angkon cho, ken chodam, buchik itu ta kapaklarji aphan lo. Terang arong lasi ladak la kacharpi abang nelitum kacherap chot. Sitame akurusar abang aphan lam ningje thap pulo lasi ningje. Lasi nelitum kaningje nangkok kopi athe si ladak kachethok nangkok ma nelitum chechinilo lasi nelitum phim thun phung thun pensi dak nelitum kachethok. Labangso kethok ahut abang ke nelitum ta ju nivet kalidetlo nelitum ke lapu normal ke. Ui ke min prek chu koson mandetlo lasi nelitum kacherap chiridun nelitum kacherapdunlo. Laso kachethok kachejir so abang ta Bokan Mumut angdon pen. Lote pen nangthan-etlo sar, la kurusar nangthanlo lasi. Konam Sarathe abang ke avo parvi, ke Arnam Athe ke avo par-e, ako so pen nangsopo Ampartok avo parvi, lapen ako so pen Harata par-e, laso pen Birni, Birni ta lata parvi, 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 par-e. Ako so damthupo Arni parvi, ako damthupo laso pen Hi-i par-e, laso pen ako damthupo Sar par-e. Jo lapuson. Lasi laso abo phun abang ke nelitum ta la kurusar si than thekpo lasi laso abo phun abang ta mesenlo la hoi longpong ta mesen pen hala longhong amut mokha ta mesen san puson. Nelitum ketheklong ateng ke lasi sakhi hidi abang ke jo la nelitum akurusar ahem amat ta chan doji chan japhong doji. Ja puru phandal laso doji la lasonsi nangthandetlo lasi choklem arongpo chodam arongpo pen sakhi kit abang ke thir-ikji pusi nelitum kacherapdun ta ning thepar lapen ning cherot pu lason si do nelitum ta anose so sakhi kechanji pusi nelitum chechinilo laso pen. Nangthandaklo lasi choklem arongpo chodampo, laso sakhi kethirpo, laso sakhi abang ke thang akesung avelo itum kechanthu la. Yo puson. Itum kachini ateng lo itum abang ke Arnam nangrappo itum abang ke. Anta kurusar achor isivet atum iklo sangjor achor ke nelitum ke. Sangjor ingki achor, achor ke. Achor do, adhe ke. Bo aphai abang jon nerkep. Kekok pen jon sirkep. Warni. Warni pen. Lasi achor abang ke do, itum adhe ke Lumding achor, labang. Sarting sor poji. Ilitum abang ke sangjor achor ko abang lo. Sangjor ingki achor. Te pini nangtum, kipa ke, jitu kem na mo, pilo, kepajut sima pangbong ma, angbong abang. Angbong. Angbong. Pangbong. Pangbong lo, bote lohong jon thom. Lohong jon thom, lohong jon thom, lapen ijon abang ke la. Son, lo. Arnam kethe lo. Arnam kethe lapen ijon abang ke Birni, lapen ijon abang ke Sar. Laso. Lohong pi abang ke. Ah, chok, chok.